Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Armando iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak abalo, agtawanak iti 50, dua dagiti anak ko. Ket nakalpas lamatan iti panagadalda. Ken addan masnop at trabaho da. Iti daytoy nga edad ko, kayat ko kumapay ti mga sawa. Ngem dakkel alaped, dagiti anak ko, iti daytoy a planok. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Armando. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Single parent ni Sheena, pare. Saan daan nagkasar iti nakadenna na idi. At dadwa, babasit pa yung anak da. Kasta ka di, pare. Agkita kayo ngamin akan ni Sheena. Tapno maam-amuyo, titunggal maysa. Wen man, pare. Alaak man nga rod ti cellphone number nga. Timakuna ka, nasingput ni Sheena. Bagay kayo. Dad, di mo matsumbatan ti damdamagakan ka. At dadamdamaga maya. Dahil tantumot nga min cellphone mo tininto na ram. At talakachat ko, ti kumparek. Idulin ko man laingin. Anya itayan di damdamaga, miho? Damdamagak. No sa dino ti kayat pagkikitaan tayo, apanganan kada karen. Ay ket, da kayon ti makam mo. No sa dino ti kayat yo apanganan tayo. Dagasan tapay ngamin ni Karen, di tabang ko apagtrabahuan na. Mabit lang yun na. Adaw mawawag ka niya. Hello? Hello, Arman? Ni Sheena dahito eh. Oh, sika mati mahawagan. At na ako dito pwesto piti palengke. Diyan kung masang text ka. Oh, anya ngay, kumusta? Sheena, awagan kayo itong madamdamawin. At nangamin papanan mi kadagiti anak ko. Okay, basta awagan na to. Wen, ito makaawit kami. Tatalaga kaya't ka makasarita. Kaya't ko adang-danggan ti boses mo. Si kakit timan. O sige, bye! Bye! Daddy, asino day jay? Gayim ko. Aganad ka, Daddy. Ang mga nulukon na kalaang day tababay. Oh, at tatagaya man dito'y batog ti bangko apag trabahuan ni ading mo. Agur-urayan gayam ni Karen kadata. Sige, Daddy. Taipark ko pa'y tilugan. Daddy, karne manenday ta in-order yung sapay nagtaba. Apay aya, kat na ito'y tikayat ko asidaan. Kuna ti doktor yo, anang ato kano ti kolesterol yo. Nasken a bumaba. Anong kasano a bumaba? Kat agsida kayo matlat ta iti bawal. Ahiwanan niya. Agam, na-order kon. Kan itaaklaan ba't ngagsida iti taba? Karen. At da babae akain inawag ni Daddy iti cellphone na. Oh? Asino? Oy, isardang yung manapagsaritaan tayo tabanag. No adda love life yo, adda met love life ko. Adan love life you, Daddy? Kunak nga rod nga agan-anad. Tamangan nulukwan dalaang. Agpaiso day ta, Daddy. Adu ita dagiti babae akayat dalang alukwan ti agbalin a partner da. Nang runa, numaamuan da nga da kwarta da ito eh. Di kay madanagan, amok ti aramidag. Agan-an nada. Ay na Arman, ati dugo na yan, di pa nagsarsarita ta.
Rabiin, maturog kan. Maayatan ako unay amakangkangag iti boses mo, Sheena. Apay ngay ang makontento ka iti awag-awag laan. Agkita tangamin Uwan man, daytan sa ti kasayaatan nga aramiden ta. Sika ti mangibaga iti lugar apagkitaan ta. Arman. Okay. Piliyek tay kapipintasan a lugar apagkitaan ta. Oh, anyangay. Mayat ka di matlaang ti panagam-am mo yu kan ni Sheena. Uwan pare, katagyaman na kiti panangitad mo kanya kay tinambar na. Kat nagkita kayon? Saan pa'y nga rod? At dapay nga min trabaho kiti opisinak. Agkita kayo na. Tapno na anay ti panagam-am mo yu. Kunam ababasit pa'y dagiti anak na. Wen, isu amarigatan ang mangisakan kadagiti anak na. Isu nga agbirbirok iti partner na. Tay nasingpet ken awan bisyo na. Kat sikat inapanunot ko nga irekomenda. Apay mo ta siyak. Siyempre, nasingpet ka. Ken adda trabaho ma. Kat no agkatuluyan kayo, di masuportaram dagiti anak na. Saan ka di amang mangted iti suportar ti ama dagiti anak na? Awan sa kanon komunikasyon da. Damagam to amin dagita, inton agkita kayo. Anya ti makunam, Jun. Bagay ko kadimat lang da ito yung pormak. Uy, guwapo ka dita por mama, Dani. Kaslamapan ka agaram. Agkita kami ita kinisina. Agkita kayon? Wen, agdate kami. Angam, Daddy. Sigurado ka kanita dahi ta babae? Isungaro da kayat ko amaam mo. Kat, itulod kan. Itadmon kanyak titulbag tilugan. Siya kung timakam mo. Sige, Daddy. Nukas tatiket mo. Sheena? Arman, ada ka matgaya man. Itay kakadipay nga agur-uray. Saan mo't unay anak bayag? Agtugaw ka Pasensyakan no pinaguray ka. Awan anyaman na. Okay laan. Tanagmayat mo't dito'y nagpareserba ang restaurant. Naglamiis. Kan nagmayat adanggan ti music na. Kaya't ko nga agbalin nga espesyal da ito yung muna pa nagkita ta, Sheena. Iswa dito iti pinili ka restaurant. Ay na, nagpintas kagaya iti personal. Thank you. Hala, agurder tangaruden. Duwadag iti anak ko. Ti nauna, agtawan iti pito. Kat jema ikadwa, agtawan iti 5. Babasit da pa'y nga rod mo kasta. Wan nga rod. Kaya nakjeburida ko, idi pinanawan da kami ti sigod anakadan na kalalaki. Unay mo't dayta na pasama kiti biyag mo, Sheena. Wan nga rod. Nagrigat ti agbalin a single parent. Saan mo't nga rod ang mabalin a kanayon nga umasidagak kadagiti kakabagya. Isungaglaklako ak ita ija palengke. Nasaya dayta na panunot mo. Sika, nakunam sa ija text mo, puro professional dagiti anak mo. Wen, puno dayta. Isu asyag, awanan ti problema kiti biyag ko. Trabaho balay laengan ti ayan ko. Jagbat na asem iti nightlife. Isu ano maminsan, boring ti biyag ko. When talaga ang maboring ka no kasta. Isu nagpabiro ka kini kumpadre kiti mabali na makapartner ko. Kat sika, tinrekomenda na kanya. Oray siyak, agberbero kakmat. Kaya't ko di awan bisyo na. Kan, adamas no patrabaho na akaskan ka. Mayat nga rod ti panagtinumpong ta.
Wan nga rod, Arman. Mapit lang bayada ko ang tikin nanta. Tagawitan. Narigat mo't numarabyan ka. Ururayin da ka dagiti anak mo. Agyaman na kiti panangawis mo kanyak, ha? Mabalin ka di nga ipa-take out ko dagiti nabati akin nanta. Imbagla ka na dagiti anak ko. Awan ngamin naluto ka nanda. Agurder iti take out mo. Agyaman ak no kasta, Arman. Ayan nga ni Daddy. Adday Jerwar. Kaslamat adda kasarsarita na iti cellphone na. Kanayon matakasta ni Daddy. Manipod nam amuna day asina. Kanayon nga agsarita da iti cellphone. Kayat mo ka di ang mga sawa manin ni Daddy? Kayat ko kasanon, no kwartaan dalaang ni Daddy. Daita nga rod ti pampanunutak. Ado dagiti babae akwarta laang ti kayat da. Saan ka nagtagtagari? Umahin ni Daddy. Karen, June. Anya ti plano yu ita Sabado? Mapantayo ko mamangan ijerwar, Daddy. Kan siyempre, agbowling tayo ko ma. Un Daddy, no kayat mo, mapantayo ag video ke. Saan ka di? Anabayagan akayat yung agbabanding tayo? Da kayo lang ti rumwar. Adda aramidan nyo, Daddy? Agkita kami ngamin kini Sheena ita. Sheena manan? Kaano lang idinag-date kayo? Yaman muna kano kadagiti anak na. Mapan kami di balayta. Ay, nakasta. Dua kami lang arudin akin ni John ti rumwar ita. Wen, di kagdanag. Sumuro takto intun maminsan. Pasensyakan ha, Arman. Ndaalikutag dagiti anak ko. Kasta talaga dagiti ubing. Imbag ko taagis iskwelan dya inaunak. Diyay mo't buridak. Ipapa-aware ko ka ni ading ko no mapanak agla ko. Kasta ka di. Aggat-gatas pa'y laang dya buridak ko. Awan pa'y kwartak nga igatang ko iti gatas na. Dayta ti problema, Arman. Narigat ba't no awan gatas na? Isungarod asangit idirabi eh. Di kagdanag. Ikan ka iti kwarta nga igatang mo iti gatas na. Ay, kababain matkan ka, Arman. Nabiita lang anagamam mo. Sikan ti aggastos. Basit labanag dayta, Sheena. Mabit lang atoy, igatang mo iti gatas. Agyamanak, Arman. Kaasi talaga ti panagbiag da Sheena, pare. Nangruna, no awan malakwan na ije palengke. Awan ti pagbiag da nga agiina. Wen nga rod. Isuano da kayo ti agkatuluyan. Dakkel ti maitulong mo kan kuana. Kasta ka di, pare. Angam, damagak man kan ka. Kurso na damatla ka din ni Sheena. Ubing pailaeng, tagtawon lang iti 30. Ket nalapsa ta babae. San alo siya, tamo na nga agmado iti maibagay kan kuana. Isu ano kayat mo? Saan yun napabayagan pa Agasawa kayo ukit din. Kare, apay nga aglutluto ni Daddy? Adda ka no bisita na. Asino? Diyay sa kano kasinsin narak na babae. Iyawid nandito'y balay? Kaya't na siguro ang ngayam mo kadata. Sa bagay. Diyak pa'y lang nakitkita day diya babae. Uray siya. Karen, Apay, Daddy umay mo man urnusan ti lamisaan. Mangiparabaw kamutan iti sabo. Wan, Daddy. Pasensya kayon, Karen. Kan June. Taintugot ko dagito'y duwa nga anak ko. Taawan nga ti mga awir kadakwada, ijabalay mi. Di ka madanagan, Sheena. Man nakaawat dagiti anak ko. Saan ka di, Karen?
Uwan. June? Uwan, Dad. Kasta kami matlaang, di babasit kami pay. Ayan, dagiti anak ko. At daday jay salas. Mabitla ang tayo nakitaan, ida. Amangan numasagid dati dakil at TV, oh. Ay na, awan pagbayad ko. At dagayang babasit nga anak na, Daddy. Kaya't naasawan. Nuda kayo ti agkatuluyan. Agaw-awir kayo iti ubing. Arman, pasensyakan ka dagiti anak ko, Nagado ti warada di ti balayo. Okay lang. Si Kamet. Gagangay ka dagiti ubing. Agawid kami, ha? Itulod kayon. Agyaman akman ng Arman. Kwa. Oh. Kasla madantanagan ka. Awan ngamin bagas mi. Kasta ka di. Okay. Ikang kayo iti igatang mo. Ikang ka iti 2,000. Agyaman akmanen, Arman. Talaga adakkel ti maitultulong mo kada kami nga agiinan. Arman, panagkunag, panawanan, tapno agasawatan. Ha? Ang sa dino nga iti pilyam apagyanan tayo. Ijay ka di balay mi akadwada dagiti anak ko. Wenno, ijay balay yung. Jack pa'y napanunot na itaapanag. Apay ko maapabayagan tapay laang. No isumat ti pagturungan ta. Kayat ko ngamin, nga adda kadwak amang padakkel kadagiti anak ko, Arman. Daddy, talaga ka di akap-kap na kanyo day ti a babae? Pampanunutak pa'y lang. Nagmayat ti biyagyo, Daddy. Awan parikot yo. No agasawa kayon iti day di a babae, kasla nangala kayon iti parikot yo. Awan na rod. John, umay ka dito, itakasarita ta ni Daddy. Anyaya ti tapik. Ni Daddy man. Kasla kayat nan nga asawaan ni Sheena. Daddy, enjoyin nyo kit din tibiyag nyo. Nagrigat lang arudan tibiyag. Mangala kayo pa'y laang iti pagparikutan nyo. Dayta ita ti pampanunutak, Mr. Lonely. Nudenggak ti ibagbaga dagiti anak ko, wenno surutek ti riknak. Iwanwan nak kuma. To'y pagayam mo, Armando. Pagayam Armando, nasaysaya at no amiri sa manaimbag ti amin, sakbay amang edeng ka. Ti pampanunutan dagiti anak mo, ket amangan no di mo kabailan ti pagrebengam, no bilang tagpamilya ka manen. Nang runa, tadamet babasit nga anak ti ingka asawaen. Pampanunutan dagiti anak mo ti sitwasyon mo, no bilang laeng. Ala, sapay la kuma, ta makapagpanunot ka anaimbag. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Armando, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.